Silapha namhlanje njengokusazi okokuba siqukumbela unyaka wokuzikhumbuza ngeminyaka elikhulu kaTata uRaymond Mhlaba uba besaphila. Sasitheke xa sasiyilontsha sizawuqinisekisa uba sizawujikeleza senze ii-programs ezizawuguqula ubomi babantu bube ngcono. Oko besisebenza loo program unyaka wonke sithetha ngeendlela ezenziwayo apha. Besisenxukhwebe kusasa phaya eHilltown esikolweni siyonikezela nge-cyber labs. Isikolo siyavuselelwa ngokutsha phasitsha, principal mtsha, abantu banomdla, abantwana babona ikamva eliqaqambileyo. Salapha eDikeni sazojonga iiprogram esizenzayo ze-small town revitalization. You could see into yokokuba idolophu yaseDikeni siyenza ibe yi-university town, siyinika ubuso obufanele i-university town njengoko ilikhaya le-University of Fort Hare. Sinikezela ngelibrary ngoku esiyibiza ngotata uStofile, sidibanisa ootata uMhlaba nootata uStofile ngemisebenzi emikhulu abayenzileyo apha. Umphathiswa wezonxibelelwano benikezela ngezinye ii-laptops kubantwana abayi-30 apho abantwana abazawutreyinwa for 30 years abazawuba zii-trainers zabanye abantwana ngobuchwepheshe bale mihla. Sizawuphuma apha siyonikezela ngee-offices ezintsha zikamasipala othiywe ngotata uRaymond Mhlaba. Senza umsebenzi wabantu kuba zonke izinto sizenzayo zezabantu, sizibhekise ebantwini. So thina singurhulumente sisebenzela abantu kwaye le nto besithe sawuyenza ebantwini senza yona.